pa. Sige, diretso. Strong push. Habaan mo, Grace. Lakasan pa. Kasi palabas ng ulo. Pa. Sige, diretso. Strong push. Habaan mo, Grace. Lakasan pa. Kasi palabas ng ulo. Kuha ng hangin, push agad. Kuha ng hari. Push agad. Hangin. Sige. Ayun na. Sige, diretso. Sige, Grace. Good, very good. Very good. Follow up. Push. Very good. Ang galing. Kaya mo push. Open mo lang ha. May cord coil din si baby. Sige, open mo na cord coil. Ano? 1, 2, 3, push. Yan na. Yan. Very good, very good. Kaya. Kaya. Sige, diretso. Okay, bawi. 1, 2, 3, push. Push. Todo. Sige pa. 1, 2, 3, push. Pa. Okay.